No pique me apaixonei na sentada. Na minha mesa tá bebendo essa malvada. Vem na raba. No pique me apaixonei na sentada. Na minha mesa tá bebendo essa malvada. Nesse pique com minha igreja tá amada. Só jogando a raba na desacompanhada. No pique me apaixonei na sentada. Na minha mesa tá bebendo essa malvada. Nesse pique com minha igreja tá amada. Só jogando a raba na desacompanhada. No pique, me apaixonei na sentada. Na minha mesa tá bebendo essa malvada. Vem na raba. No pique me apaixonei na sentada. Na minha mesa tá bebendo essa malvada. Nesse pique com minha igreja tá amada. Happy birthday, be! Laging maging mabait, saka mag-aral mabuti, saka laging magpe-pray. Mahal na mahal ka lagi namin ni nanay, ha? Kahit lagi kang pinapagalitan. I love you. Happy birthday, Be, J-Lix. Alam mong mahal na mahal ka ni nanay. Masaya ako at dumating ka sa buhay namin. Palagi kang magpe-pray. Magte-thank you kay Papa Jesus, okay? Huwag kakalimutan yon. Mag-aaral ikaw ng maayos. Huwag na kayo mag-away ni Joaquin. I love you. Yes. Happy birthday, be! I love you. J-Lix, I love you. Mwah! No pique me apaixonei na sentada. Na minha mesa tá bebendo essa malvada. Vem na raba. No pique me apaixonei na sentada. Na minha mesa tá bebendo essa malvada. Nesse pique com minha igreja tá amada. Só jogando a raba na desacompanhada. No pique me apaixonei na sentada. Na minha mesa tá bebendo essa malvada. Nesse pique com minha igreja tá amada. Só jogando a raba na desacompanhada. Happy birthday, J-Lix. Sana lumaki kang mabuting bata, may takot sa Diyos at syempre, sana lagi ka rin susunod sa mga magulang mo. Yun lamang, sana lumaki kang, yun nga, maging mabuting bata. Yun lang. Happy birthday! Happy birthday, Jelix! Sana lumaki ka ng mabait at masunuring bata and sana mag-aral ng mabuti and lagi kang sumunod sa mga parents mo. Salamat sa pag-invite and happy birthday. Thank you! Happy birthday, Jelix! Happy birthday, bebe! Happy birthday, Bebe! Mag-aral na mabuti at wag mong kakalimutan si Nang-Nang. Happy birthday, Bebe. Naalala mo ng bata ka, like nakikain sa amin ng pancake. And lagi lang makinig ka lahat, Princess at Kuya Joey, at mag-aral na mabuti. Happy birthday, bebe! Huwag mo makakalimutan si Daddy, ha? Pabait at mag-aral mabuti. Love you, bebe! Happy birthday, J-Lix! Maligayang karawan sa'yo, aking inaanak. Pagbutihin mo at pakinig ka lagi sa mga magulang mo. At lumaki ka sanang mabuting bata. Happy birthday, J-Lix! Sana makapagtapos ka ng pag-aaral. Enjoy your day. Yun lang. God bless. Happy birthday ulit! Na sentada, na minha mesa tá bebendo essa malvada. Nesse pique com minha igreja tá amada. Só jogando a raba na desacompanhada. No pique me apaixonei na sentada. Na minha mesa tá bebendo essa malvada. Nesse pique com minha igreja tá amada. Só jogando a raba na desacompanhada.
apaixonei na sentada. Na minha mesa tá bebendo essa malvada. Nesse pico com minha igreja tá armada. Só jogando a raba na desacompanhada. Happy birthday, Bebe! Ang wish ko is sana lumaki kang maganda, mabait, may takot sa Diyos, at saka maging masipag lagi. Yun lang. Hi, Bebe! Sana lumaki kang mabait and sana huwag ka nang makulit. Yun lang. Happy birthday! Happy birthday, J-Lex! Sana makinig ka sa magulang mo, lumaki ka na mabait at may tawas sa Diyos. Mag-aral na mabuti para sa magandang kinabukasan. Yun lang. Happy birthday, J-Lex! Ganun din, makinig ka mabuti kay Mami at Daddy, mag-aral mabuti, and good health. Yun lang. Thank you! Happy birthday! Thank you, Daddy. Thank you, Mommy. I love you. Thank you po sa pumunta. Love you.